Ado ciek lai sanak. Ado ciek lai sanak, ah, ko tampeknyo sanak, ah. Ah, ko tampeknyo, ah. Lai nampak di sanak, ah. Baco tu di sanak, ah. Ah, merek di sanak tu, ah. Romania Musik. Ah, iko nan studio Iwan Romeo tu sanak. Ah, jadi Iwan Romeo ko mah sanak seorang pemusik handal juo di Sumatera Barat mah sanak. Tapi wak cubo tanyo-tanyo dak sanak, baa lo Iwan Romeo kok sampai nyo manjadi arranger pemusik Kota Padang. Ah, ndak begitu, Bro Resta? Batua, Bang. Ah, itu. Jadi penasaran sanak, banyak lagu nan, musik nan dibueknyo jo artis-artis Minang, wah, ndak usah lah disabuik lai, pokok banyak artis-artis terkenal nan buek musik tampek Iwan Romeo ko, ah. Ah, ko lah urangnyo, awak akan batanyo, baa lo kok sampai nyo jadi pemusik. Ha, oke sanak. Ah, iko dah adinda kita Iwan Romeo. Ganteng urangnyo. Alah, alah, Yo, Bang, kaba, Bang? Alhamdulillah, kaba baiak, Iwan Romeo. Abang ka batanyo ka Iwan Romeo mah. Apo tu, Bang? Baa lo Iwan Romeo bisa manjadi arranger di Sumatera Barat ko? Dan bahkan banyak karya-karya Iwan Romeo nan lah meluncur dan didengarkan masyarakat banyak, khususnyo Sumatera Barat, Minang, di mana pun berada gitu. Baa lo awal mulonyo Iwan Romeo kok bisa masuk ke dunia arranger musik ko gitu? Awal mulonyo memang ada kesulitan. Dikasih kesulitan juga. Apo kesulitannyo tu? Ah, kesulitannyo baa mode gitu, misalnyo, baa mode kesulitannyo itu, ah, cubolah jaleh saketek lu, payah lo mambayangannyo, ah. Atau mode ko se kan, sia ko lah nan mambawo Iwan Romeo manjadi pemusik, atau ka sia baraja dulu gitu, ah? Ah, baraja dulu. Samo Bang Diki Rian, samo Bang Astris, kakak-kakak senior-senior yang apo namo tu? Banyaklah baraja samo kakak senior. Oh, samo Bang Diki Rian, samo Mas Tris, yo. Ah, iyo, iyo, iyo. Banyak lah nan lain, Pak, lah, yo. Jadi, setelah itu, diaduaklah ilmu nan dapek ko, yo. Ya. Ah, diaduak. Baraja, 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 dan akhirnyo gigih taruih. Ah, gigih taruih, lai disukoi oleh masyarakat banyak, yo. Ya. Salah satu artis atau agak limo artis sia-sia nan lah pernah rekaman tampek Iwan Romeo? Ndak takana itu. Salah. Mungkin yo, contohnyo kini surang lo, kuah, Prana Riesta. Ya. Prana Riesta? Ah, lah pernah rekaman siko, sia lai. Pinky Prananda pernah ndak? Pinky Prananda, ya. Ah, pernah. David Istanbul. David Istanbul, sia lai. Dan ada juo, banyak lah. Banyak lah ya, pokoknyo lah banyak lah. Banyak. Pokoknyo daerah Padang lah, gaca Sumbar, lah ya. Sumbar, Sumbar ya. Sumbar gitu. Ah, iyalah. Ada yang di Aceh, ya, Bang Ipang. Ipang, ya, di Aceh ada, ya. Di Aceh ada juo, di Jawa, daerah Jawa pun banyak juo, gitu. Iyo, iyo, iyo. Jadi, model itulah sanak. Pokoknyo, bak kato Iwan Romeo ko, awak harus gigih gitu dak, demi menggapai sesuatu tu dak. Ya. Dan alhamdulillah Iwan Romeo kini, dulu yo mungkin taloncek ka sinan, taloncek ka siko, dan kini alhamdulillah lah ado studio mode ko. Ah, ko ado adiak-adiak nan ka mambuek lagu, nan ka malagu, nan ka bamusik, rekaman di siko pun buliah gitu. Ndak ado larang dak. Alhamdulillah Iwan Romeo kini untuk apo, untuk ekonomi lah lumayan lah rasonyo gitu. Alhamdulillah. Mensyukuri lah tibonyo lah dak. Dari nol sampai sekarang. Ah, iyo, iyo, iyo. Alhamdulillah. Yo, pokoknyo model itulah, bahagia yo lah Iwan Romeo, sukses yo lah. Ah, sanang di dunia dan bahagia lo di akhirat. Lah. Amin. Ah, model tu nyo tu ah. Ya. Ah, lah sanak. Ah, model tu sanak. Ko lokasinyo tampek Iwan Romeo tu sanak. Ah. Nyo sadang babangun lo kini lo mah. Sadang renovasi kini ko mah. Proses. Ah, ko ah. Sadang proses. Ya. Ya, ko ah, ko tampeknyo sanak ah. Ah. Studio Romania Musik, ah. Baa urang manyabuik ko Iwan Romeo, samantaro namonyo Romania? Urangnyo Iwan Romeo. Oh. Nyo pernah, Pernah jadi penyanyi gitu. Oh, pernah jadi penyanyi lah gitu. Iya, pernah jadi penyanyi. Iya, iya, iya. Panangih lah ndak dah? Panangih lain je. Ah, iyalah. Oke lah, sanak. Mokasih, sanak. Lai suko jo video ko mah, jan lupo tinggaan jajak. Lah, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.